Indonesia hei crore 28 maansei ruina population swna lungcna bammei tuang kandih the. Kandih kalauna de, dai hak mak ge. Kake kalauna de, ke mi khou hei population hei kum gayna bam e. Mi hei gaymei daeng khou ta Muslimmei hei saruk, phay khat khou hei saruk 70 daw hei Muslim rui lungcna bam tuang, saruk 75 daw de, Muslim rui dominate swna bam tuang the. Christianmei saruk 61 twna de. Kumna mi tuang kumna bammei bam khou hei, sei hei ai tana bam tuang e, church laulouna rui thu evangelism hei takaina bam e. Billy Graham Evangelistic Association tuang phuam ruina, America khang bammei phuam ruina mi khou hei guang a, heikumhmei crusade khat langlou puni. Mi tuang kandih khou ne Christian hei tina, Ravguangc tuang gaychamv hei tina dinc pat khang ge nai twna kaniw report lana, si dui zu kai lana, ting lana khou kaina mi organize bam tuang e. Kataw William Graham ruina guang a, William Graham ruina guang a khou hei, pari ra alou tuang the. Guang bammei maansei hei, maansei zanc khat khou 560,000 guang tangna bam e. Mi khou hei saruk phay khat khou saruk 60 daw khou rav ta thay makmei the. Mi guangmei nunc guay khang tei hei, aniu ruina Bible zatna bam tuang the. Lwm thanmei nunc pang ta New Testament ti. Kumna rav ta thay mak guay khang tei Gospel of John tract zatna bam tuang the. Mi zatna bammei ding tei volunteer lana coordinate sw khang, zauna supervise swna bam tuang the. Mi hei dalang nei tei, first day the, ataw sei second day the, first day khou hei maansei 400,000 daw khang Gospel of John hei kum zatlou kan e. Muslim rui tanna bam timei thu, zauczih kalakmei nai the, kum tina security rui mpeyna tight swna bam tuang the mi khou hei. Kumna kalam khat rui Israel le, taw Iran tuang crisis nai bam timei thu, Muslim le Christianmei agay bam tuang ning the. Kum timei thu, Christianmei nunc the zauczih tuang mpeyna nai tina se. Kum timei thu, mi tuang phuam khou tanna bammei Americansmei nunc pang ni guang e, twpui ni guang e. Hei nunc pang the zauczih kalakmei ni nai puni tim thu, security rui tak swna bam tuang e. Facebook khou ramh khat team khat na khat khat tu live ti rap tuang e. YouTube khou live ti rap tuang e, no live this time. Mei ke closed circuit khou takaina bam e. Kum sini maansei 400,000 daw tuang mak guang a takaina bam e. Mi tuang kandih khang kalumlouna bam nai e. Na Christian tuang gaychamv hei katumna spread sw khang kalumlou bam nai e twmei ta. Mi tuang Love Festival Medan tuang lam le, khatni takaina bammei tuang lam le, ai khou guangna bammei tuang ministry lam le twna kumna dui rina share lou tuang the. Light, light, light up the sky. You light up the sky to show me that you are with me. Hands up. Left, right, left, right. God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. The Bible also says that Pilate was impressed with Jesus. Dan Alkitab juga menceritakan bahwa Pilatus ini begitu terkesan sebenarnya kepada Yesus Kristus. Matter of fact, the Bible says that Pilate marveled at Jesus. Dan bahkan Alkitab mengatakan bahwa Pilatus begitu kagum kepada Yesus. He had never seen someone like Jesus before. Pilatus tidak pernah melihat ada seseorang seperti Yesus sebelum-sebelumnya. And Jesus was handed over because the religious leaders were jealous of him. Dan Pilatus tahu, saudara, bahwa Yesus ditahan itu karena kemauan para ulama agama pada waktu itu. So he was gonna let Jesus go.